Ассаламу алейкум! ICT Хабарузда IT яңгеліклері ва біз башладик! Нима қолса? Нұқыл өзіңі кімлеріңе қарайса, мәні кәсімі үйудеймі? Йо, жұмадым. Маңыз кеттім ку. Өзі шамалыген босам, кірмашыны бұзу боса, қанан қып иваман қолды. 8 миллионлы кірмашыныңды бұзғанынан кейін қолды ювасан дей? Нима маунда, фақат өзім кимларымы юб бузыпмамы. Бузылген болса түзаттыр бери. Усталарына мүнге 200 доллар сору ат түзаттышке. Аманы болса 100 доллар гене пылым ма. Аношы 100 доллар изберсіз, 97 долларыге ма өзім еп еңге кірмашына олама. Оласан, оласан. Албатта оламыз. Тіліп тінчіма Xiaomi компаниясы біз айоллар үчін нархы 100 доллардан хам арзан тұрадыген кір юш машинасыны тақдим етті. Xiaomi компаниясы 3 килограммгечі кір юш үчін мөлжәлінген Xiaomi Mijia Mini кір юш машинасыны тақдим етті. Агер сіз кір юш машинасыге олдындан бұйыртма бермақшы болсаңгіз, атыге 97 доллар толесаңгіз кифоя. Кір юш машинасы атыге 0,18 квадрат метр майданы егелайды. Ишлеп шықару үшінің тәкетләйшчі, кір юш машинасы зарар күнандаларына 100%-ны йоқ қыла олады. Бұнан ташқар ұшбу кір юш машинасы түрлі қыл юш дастурларына тәкліф етады. 15 дакикалік тез кір юшны қолап қуатлы үші ұшбу кір юш машинасы түкілер фильтр білән жиһазланған болып, өз-өзіні хам тазалашы мүмкін. Вазны атыге 19 килограмм болген ұшбу мөжазгіне кір юш машинасы энергия самарадарлығы бойынша хам 3-ші сыныфке тегішлі болып, бір циклда 57 литр су сарфлайды. Әке, на кнопкалі телефонын мақыласыз, сіз сенсор үшілет асыз көп? Бұны мән Россиядегі достарымы жонадамы. Ой, Россиядегі достары, сіз қачуам мұнақа кнопкалі телефон жонадшыз күтіп отыргеннан көрі арзымаген пүлге сауту алып қоя қолысы болмасы екен мұ? Қазір Россияда кнопкалі телефонларының саудасы жүдейім зор екен. Хам мағал еткенлігі үшін доканларды қомай кетті өткен екен. Шының үшін, мен шу кнопкалі телефонын достымы үйлігі бармақшы бәм. Бұ қафты Россияда түгімачалі телефонларге қызықыш өткен қафтыға қарагенді 3 барабарге ашты. Сатып алынген аппаратларының орташы нархы 1600 рубль. Шыныңдек батарея ва сымли құлақчынлар қам көк сатып алынген. Айтшылар үші мемлекеттегі қазірге вазиетті қарби қызмайтшыларге оддей телефонлар көпірақ керек болмақты. Шында қам расымге алыш ва видео тасвірге түшіріш тақиқланген. Өтген қафта мегафон доканларды түгімачалі телефонлар савдасы 86%-ге өсті. Харидарлар асасан Айтел ва Nokia брендларыны танлы мақталар. Яңғақ шақар телефон яна трендке чықаркенді. Ой, бұны ма дегені? Ой, бұра бақымашы сәне, ұрта жан, әжойып сәне. Ой, одам деген, шына қаям, рашық қалады ма? Кәп-кәтті айолы боса, ұйынды боларыңе қараватты, ұйышларыңе қуатты, оқат озығыңе қуатты. А, онда өзің ішлемасын, өтір өйді. Ой, табы, бұ күшім мұ, кәпіна. Әнжі ойып санды. Агер, іштен боша омей деген босын? Ха, агер, іштен боша шүлөжі болмаса, робот білесіз ап қойға сен болмейді ма? Ой, йоқ, саун депасы тұршын шартымас, өзі біліп-біліп ішіні қуырады. Ой, артшинам шартымас, мұны арқасынан өзі арты болады. Ой, нүгіне жөне, бірам саддысына. Йоқ, оны юшинам, су қойшинам шартымас, өзі біліп-біліп, суыны құйып, өзіні өзі тазылып, ұйыны қам тазалейді, қам полейін артады. Ха? Ой, неге шамейсен? Ха, шынақа, шынақа, шынақа роботы шығып кеткен қазір. Ха, әйткенше, ану гелемлерімі күдіршім кереді өткендің көу? Гелемлеріні көп пүл сарфылап күдірбам өтіршіне шартамас. Оша робот пілесі өзі қамы гелемлеріні ерақлатып күдіршіне.
Ha. Yana boshqa xizmatkorlardan turmush o'rtog'ingni rashk qilib ham o'tirmaysan keyin. Shunaqa? Shunaqa gaplar, hurmatli rashkchi dugonajonlar. Robotchang yutkichning xizmatkordan sira ham farqi yo'q. Xiaomi kompaniyasi yangi robotchang yutkichni taqdim etdi. Naq 565 dollarga narxlangan Xiaomi Mi J1S tozalovchi stansiyaga ham ega bo'lib, avtomatik ravishda o'zi toza suvni oladi va kir suvni to'kadi. Siz esa shunchaki vaqt-vaqt bilan dok stansiyaga toza suv to'ldirib qo'ysangiz bas. Bunga ham erinsangiz, bazani suv tortib olish va kanalizatsiyaga ulab qo'ysangiz bo'ldi. Quvvatlash stansiyasi nafaqat shvabrani yuvadi, balki issiq havo purkab quritadi ham. Bu tufayli namlik qolmaydi va xonadan noxush hidlar kelmaydi. Changyutgich konteynerini tozalash atigi 10 daqiqagina vaqt oladi. Chiqindi uchun alohida 2,5 litrlik konteyner bor. Uni bir oyda bir martagina tozalab tursangiz kifoya. Hammasi yaxshi-ku-yo, biroq robot xizmatkor gapirmas ekanda, deyapsizmi? Xulosa qilishga shoshilmang, chunki ushbu aqlli changyutgich ovoz orqali boshqariladi. Qolaversa u shu qadar aqlliki, shunchaki gel, kukun yoki suyuq sovunni qo'yishingiz bilan uning shvabrasi o'z-o'zidan ishga tushib ketadi. Shvabra shu qadar kuchliki, gilamingizda birorta ham dog' qolmaydi. Bu degani, siz bir o'q bilan ikki quyonni urib, gilam yuvishdan ham qutulasiz. Shuning bilan IT News dasturi uchun tayyorlagan yangiliklarimiz o'z nihoyasiga yetdi. IT olamiga ICT xabaruz bilan nazar tashlashda davom eting, deya kelgusi didor qadar omon bo'ling.